Programanın sırasında açıklayacez temayı, ne baalı gagauzların ana dilinnän, gagauz dilinnän. Bilersiniz, ani Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezi Mariya Maruneviç adına bir yılın sırasında geçirer gagauz dilinin üürenmesindä kursları. Dört bölük artık bitti. Şindi belli oldu başarannar, üüredicilär dä gagauz dilinin üüretmesindä bu kursları, angılarını götürdülär B1 hem dä B2 uurunda, bizimnän birliktä bu sabaayı çekederlär. Bizimnän barabar kollegam Valentina Çoban, o kursların B1 bölümünü götürer bilim merkezindä. Sabaanız hayır olsun, Valentina. Hem dä Aleksandra Kristova, Aleksandra Afanasyevna B2 bölümün kurslarını götürer gagauz dilinin üürenmesindä. Nicä bän bilerim, en zor o B2 kursun. Ölä mi? Bölüün materialı içindä. Sabaa hayırlı olsun, saygılı Svetlana, saygılı siiredicilär. Var ondan da taa üüsek uurlar, ama onnar ileri dooru olacek. Aha. Büünkü günä kadar B2. Büünkü günä kadar en üüsek B2. Saa olasınız, ani kayıl oldunuz, geldiniz programamıza. Bu kurslar, onnar acaba ne niyetlän başlanıldılar? Bir yıl artık giderlär, herbir kursa bölä verildi üçär ay. B2-nci o da artık bitti. Ne soy baş niyet bu gagauz dilinin kursların götürmesindä? Bu niyet pek islää geldi bilim aaraştırma merkezinin direktorun kafasına bu ideya, da o başladı bu ideyayı geçirmää yaşamaya. İlkin, öncä taa bu kurslar başlamadıynan, ilkin çıkarıldı da koyuldu sayta videolekţiyalar bu uurlarda: A1, A2, B1, B2. O videoderslerdä türlü temalara görä, onnarı çoktan siiredicilär gördülär, bilerlär, sora onnarı erleştirdilär Dil MD saytına, neredä kim isteer üürenmää gagauz dilini, girer orayı. Da ondan sora başladı kurslar. Pek islää bir ideya, pek gözäl bir ideya, ani üüretmää gagauz dilini bu kurslarda. Zerä çok var isteyän, da biz pek sevineriz bu işä. Açan kurslar başladıydılar, ilk üüredicilär, Lena Makan bizim studiyamızdaydı, çeketmesindä kursların olduydu bir konuşmak. Bu dört bölüün sonu geldi kendi bitkisinä, çünkü yılı da başarêrız. Şindi siz başardêrsınız bu kursları. Belli edilecek, nışannanacek hepsi o başarannar, kim bu son etapa etişti, son bölää etişti. Bir dä söläseydik, acaba kim katıldı kurslara, kim geçti onnarı? Sade mi Gagauziyanın yaşayannarı, avtonomiyanın? Sade Gagauziyanın diil, var burada başka devletlerin dä vatandaşları, milletlär dä elbetki başka. Aleksandra Afanasyevna onnarı taa islää biler, milletlär hertürlü var, elbetki. Var nicä sıralayın da söleyelim, angı devletlerdän taa meraklanêrlar gagauz dilini üürenmesini. Bän kendim şaştım, ani o kadar çok erlerdän katıldı insan. Şaştım ne için, zerä bän kendim vardır katıldıım kurslara, nicä üüredici. Ama orada hepsicii insannar bir zanaatta, bir dildä lafederlär, bir uura giderlär. Ama burada diil o sade, ani başka devletlerdän, başka erlerdän insannar, ama başka zanaatlan da uuraşan insannar, annêêrsınız, bir erä toplandılar da isteerlär gagauz dilini üürenmää. Buna şaştım, buna pek sevindim, zerä bu takım bizim gagauz dilimiz çıkêr halklar arasına, devlet aralarına, annêêrsınız, bizim gagauz dilinin kullanması genişlener, sfera genişlener. O beterä pek önemli bir iş. Bu kursları geçtilär insannar Ukrainadan. Onnarın birisi Ukraina gagauzu, gençecik bir kızçaaz, angısı büük havezlän gagauz dilini zenginneştirmää istedi. Çünkü gagauzçayı biler, kullanêr kendi hergünkü yaşamasında, ama biraz istedi taa laf zebilii zengin olsun da o da aramıza katıldı. O da bu kursları geçti. B1, B2. Var Ukrainadan, ama diil gagauz. Kendisi yarısı rus, yarısı belarus, bana kalsa. Artöm Fedorinçik, o da geçti bu kursları. Hem dä büük dikkatlıklan, büük meraklan danıştı dilimizä. Var Finländiyadan Reino Saarelma, türkçeyi biler, ama gagauzçayı da bilmää istedi. Burada gagauzların arasında çok dostu var. Türlü proektleri giriştirer, kiyatları gagauzçaya çevirerlär, dinnän baalı kiyatları. Bu kurslar için işittikçä, kendisinä deyni bir karar almış, ani katılacek, gagauzçayı üürenecek. Bu takım da kendi dostlarına, onnarın adına bir saygı gösterer. Acaba bu insannar, bu katılannar başka-başka devletlerdän, onnar geçtilär B2 kursunda mı? Onnar geçtilär hepsi uurları. Onnar geçtilär A1, A2, B1, B2. Da bän neyä şaştım, ani onnar gerçektän bilgileri kalkmış pek üüsek uura, zerä B2, angısını bän götürärdim, o üüsek bir uur, bu uurda deyecez, orta uur, ama orta uurun taa üüsek plankası deyecez. B1, o birazcık taa aşaakı planka, ama üüsek uurda onnar kabletmişlär bilgileri. Gördüm, ani pek faydalı geçmiş A1 dä, A2 dä, B1 dä, zerä bän nicä üüredici, bilersiniz, bendä kimni bu üüredici görgüsü kaldı bendä. Bän hızlı seçerim, kim neyi biler, taa ilk derslerdän annadım, ani onnarın üüsek uuru. Da bän aklımca deerim, sanki onnar islää siirettilär hepsicii video derslerimizi Dil.md saytında. Da bekim o beter ölä islää cuvap ederlär. Ani hepsicii pek islää. Bän denemää deyni, ani kaldırmaa halis üüsek uura, aldım başka tekstleri, başka erdän aldım materialları da, onnar hep kadar ensärdilär o materialları. Pek şaştım, ani te Valentina annattı Finländiya yaşayanı için. Yaşlı bir adam, din adamı. O biler türk dilini, ama uroklarda o lafedärdi gagauzça. O gagauz laflarını kullanardı, hem savaşardı gramatikaya görä, bizim gramatikamıza görä hepsi işleri yapmaa. Te buna te pek şaştım. Elbetki, pek meraklıydı bölä insannarlan işlemää. Biz duyardık, ani onnar saygı göstererlär gagauz dilinä. Çünkü bir üürenici olarak sade diildilär. Onnar gagauz kulturasınnan da meraklanêrlar, gagauz istoriyasınnan da, türlü temaları kaldırardık derslerdä. Hem dä savaşardık bu dersleri meraklı yapmaa. Çünkü okuldan üürenicilär diil, onnar hepsi büük adam. Aleksandra Afanasyevna söledi, ani türlü-türlü uurlarda uzmannar, türlü yaşlarda insannar. Hem dä bu kurslarda üüredici olmaa zor bir iş. Gerçektän zor bir iş. Bän kendim üüredici diilim. Bana pek zordu. Annardım, ne kadar cuvaplıyım, hem bilim aaraştırma merkezi ölä bir inandı beni. Ama o kadar büük bir ük vardı omuzlarımda, ani kimär sıra bütün başım dönärdi korkudan. Sanardım, acaba nasıl bu işi yapabilecäm, nasıl gagauz dili için annadabilecäm, hem gramatika kurallarını söleyebilecäm bu büük insannara. Birazı gagauzçayı az bilerlär, birazı da biler, ama yannışlık yapêr kendi sözündä dä, bunnarı hepsini doorutmaa lääzım hem dä ilerletmää. Zordu, gerçektän zordu. Siz zorlukları nedä gördünüz? İlktän bana göründü, ani deyim, sanki enseyäbilecäm mi, zerä bän taa ilk derslerdä gördüm uuru, üüsek uur, hem dä kursantlar koyardılar ölä soruşlar grupada, ani bän o soruşlardan yapardım ölä çıkış, ani bän kolay-kolay o soruşlara cuvap verämeyecäm, bän lääzım aaraştırayım cuvapları, zerä bän dä gimnaziyada işleyän bir üüredici, gagauz dilini bilerim islää, ama dili bilmää o bir, a bir dä başka bilmää gramatikayı, bilmää bilim uurunda, ani dayanarak bilgileri, annêêrsınız mı? Da bän gördüm, ani kolay olmayacek, ama dedim, sanki enseyäbilecäm mi, sanki beni inandılar. Direktor bana verdi ölä bir, nicä deerlär, cuvapçılık bir iş. Da aldım kendimä elä, çekettim hazırlanmaa, çekettim bakınmaa. Hem dä esap aldım taa ilk uroklardan, ani ölä bir sıcak atmosfera oldu bizim derslerimizdä. Biz dostlaştık taa ilk uroklardan. Da bän gördüm, ani biz işleyäbilecez, üürenäbilecez. Da ölä oldu, bilmeerim, te, bekim Valentina da hep bunu söleyecek. Sansın biz biri-birimizi üüredärdik, annêêrsınız mı? Te alacez ölä bir pek meraklı bir adamı, Artöm Fedorinçi. O bilgi doktoru, o dil doktoru, dil bilgi doktoru. O pek çok işlär biler, o başka dilleri dä üürener, o bu uurlan zanaatlanêr. O biler çok işlär dä, neredä bän yardım edärdim bizim gagauz dilini taa dooru kullanmaa, deyecez, afikslerini dooru hallamaa, lafları, cümleleri dooru kurmaa, neredä nesoy laf lääzım olsun erleşik. O da yardım edärdi, neredä çıkardı tölä zor durumnar, sorumnar gramatika tarafından. Zerä o biler dilin kanonnarını, zakonnarı, gramatika zakonnarını pek islää biler. pek şaştım, pek mutluydum, ani bän bu grupaya düştüm, bölä üüsek uurda bulunan insannarlan. Vardı hertürlü uur, ama biz yardım edärdik hepsimiz biri-birimizä, da pek meraklı geçärdi. Bän hiç duymardım, nicä geçer o derslär, onnar da hep ölä. Bizä hep az vakıt gelärdi, annêêrsınız. Biz bir dä minutçuk o derslerdä kaybetmärdik boşuna. Bän dä açan görärdim, ani onnar ölä pek isteerlär bilmää, taa havezlän hazırlanardım, türlü-türlü meraklı işlär onnara, ani onnar taa islää üürensinnär. Acaba nesoy metodologiya kullanêrsınız, ani bölä meraklandırêrsınız da lääzım diil sade bilgilär veräsiniz, ama tutabiläsiniz bu üürenicileri dä kaymasınnar, gitmesinnär? Bunun için Bilim aaraştırma merkezi, onun uzmannarı kurdular kiyatları, kurdular hepsi lääzımnı olan materialları, ama bu kiyatlardan da dışarı çıkardık. Aarardık, nicä söledi Aleksandra Afanasyevna, türlü materialları, tekstleri, ani meraklı olacek hepsinä, kim bu kurslara katılêr. İstärdik ki, bölä bakışlarını genişletmää hem dä tanıştırmaa onnarı eni bilgilärlän. Denärdik dä onnarı, kimi sıra alardım gagauz dili gazetasından, "Ana sözü" gazetasından statyaları türlü olaylar için. Okuyardık, çevirärdik. Şaşardım, ne kadar islää annardılar bu tekstleri. Sora alardım rus dilindä materialları informaţiya uurundan, denärdik çevirmää rus dilinä. Becerärdilär, olardı pek islää, sevinärdim. Elbetki, bunnar hepsi benim hatırımdan diil, bu sadecä onnarın çalışmakları, ama sevinärdim bu başarılara, elbetki, pek. Onlayn kurslarını götürersiniz. Acaba nesoy lääzım o dersi kurmaa, ki hem bilgileri vermää, hem dä insanı görmää yakını, üz-üzä, canlı, deyecez, nicä biz sizinnän şindi lafederiz, te bu meraa tutturmaa onnarda. Onnarın tarafından, afedersiniz, taa çok merak, istedik bilmää gagauz dilini. Osa siz mi o kadar sevgilän verärdiniz kendi dilin derslerinä, ani te etişmişlär bu ikinci uurunda, başarmışlar da onu? Bilersiniz mi, iki taraftan da isteyiş vardı çalışmaa. Bän görärdim onnarın havezini üürenmää. Benim dä vardı havezim hazırlamaa. Bana, elbetki, ani üürediciyä görä hazırlamaa urok diil zor. Mutlaka naşı uura girärdi gramatika temaları. İlktän geçärdi gramatika temalarını. Sora o gramatika temalarına görä tekstlerdä işlärdik, tekstleri çevirärdik ya rusçadan gagauzça, ya gagauzçadan rusçaya. Taa çok rusçadan gagauzçaya, ani taa, angısını taa zor, onu alardık. Da o gramatika temalarını da işlettirärdik o tekstlerdä. Hem dä leksika tarafından da işlärdik, üürenärdik eni lafları. Nesoysa bizdä çıkardı soruşlar. Da biz kimär sıra dartışardık da biri-birimizä yardım edärdik. Bän taa bir sıra çizgilerim, ani orada insannar, ani ii bilerlär hepsini. Kimär sıra o kadar çok sinonim bulardık bir lafa. Hepsicinnän birär laf gelärdi. Zerä onnar başka-başka erlerdä yaşêêrlar, vardı gagauzlar da bizdä çok. Onnar da bilä deerlär, bizdä bilä deerlär. Ya da bir kimseyin aklına gelmiş bu laf, öbürünün başka laf aklına gelmiş. Bän pek havezlän geçirärdim bu urokları. Sanêrım, nicä dä hepsicii üüredicilär, zerä onnar pek mutluydular ilerki üüredicilärlän. Deerdim, sanki bän dä sevdiräbilecäm mi kendimi onnara, hep nicä bir üüredicilär. Bundan kaarä Viberda da çat var, neredä hepsi katılannar, hem dä üüredicilär. Orada, sölediiniz gibi, Elena Mokanu, Elena Mihaylova, İlya Karaseni, bän varım, Aleksandra Afanasyevna, Bilim aaraştırma merkezin başka uzmannarı da var orada. Da bir günü Artöm yazdı oraya bölä bir cümlä, ani bakınız, ne kadar gözäl hem islää üüredicilerimiz. Sadecä üüredici diil, ama İlya hem Elena yaradıcı, kendi peetlerini yazêrlar. Aleksandra Afanasyevna da yazêr. Bän GRT-nın çalışanı, bunu da bir meraklı bir iş olarak gördülär. Neçin deyni, onnar söledilär, ani üüredici o bir, ama jurnalist, angısı kendi hergünkü işindä kullanêr gagauz dilini, o başka. Benim gagauzçam başka. Biraz ayırılêr yaradıcıların gagauz dilindän. Bunda da bir meraklı iş gördülär, hem dä sorardılar, nasıl dooru olaylar için annatmaa. Bunnarı da baktık derslerimizdä. Bu bölüklerinizdä insannarı yaş boylarına bölersiniz mi? Osa da yok mu bölä sınır? Bilersiniz, orada vardı pek genç insannar, hem dä vardı yaşlı, 70-tän zeedä deyecez yaşta, ama hiç duyulmardı. Biz bir dildä lafedärdik. Onnar duyulmardı, hepsicii biri-birinnän lafedärdi, hepsi biri-birinä yardım edärdi, hepsicii bakardı, ani hepsicii dä bir derstä etiştirsinnär cuvap etmää, onnar lafetsinnär. Bän taa çok lafettirärdim kursantları. Bän sade verärdim iş dä, kendim bilä doorudardım. Afiksleri doorudardım, lafın bekim bitkiciini doorudardım bilä. Ani pek siirek katılardım, taa çok onnar işlärdilär. Bilä geçärdi uroklar. Savaşardım, bilersiniz, naşta, ani sevdirmää, diil sade gagauz dilini, ama gagauz kulturasını da etiştirärdim, nelärsä annatmaa te temaya görä. Onnar da şaşardılar, bän çok bilärmişim, ama bän dä pek genç diilim, bän bilerim, yaşadım sal Gagauziyada. Hem dä alardım, bilersiniz mi, klasiklerimizin yaratmalarını, alardım folklor yaratmalarını, büünkü yazıcıların yaratmalarını, türküleri, haberleri. Onnar pek severlär çevirmää gagauz dilinä. Onnar pek seslerlär hem siirederlär GRT kolverimnerini. Onnarı da lafedärdik bizim derslerimizdä. Onnar üürenerlär GRT kolverimnerinä görä. Hem dä söledilär, ani kursları başladıynan A1 uurunda, deyelim, A2 uurunda GRT-da olan gagauz dilindä haberleri pek annamazmıştılar. B1, B2 geçtiktän sora taa zeedä annamaa başladılar. Bunun da büük bir faydası oldu. Bilim araştırma merkezin gagauz dili kurslarının hatırından bizim dä siiredicilerimizin sayısı zeedelendi. Zeedelendi. Hem yaşlar için sordunuz, Svetlana, söleyecäm, ani bana kalsa bir kural var, ani 18-dän yukarı olsunnar lääzım onnar, kim üürener. Çünkü 18 yaşınadan bu insannarın var kolaylıkları gagauz dilini okullarda üürenmää, şkolalarda. Buradasa büüklär üürener. Bu kursantların aralarında kim-kim var? Sölediniz, var taa doktorlar var, var lingvistlär taa. Lingvistlär var, üüredici var, bekim çiftçi dä var, aşçı da, hertürlü. Kultura izmetçisi var. Kultura izmetçisi dä vardı. Vasilisa Petroviç kaçarak gelärdi rumın dili kurslarından. Kaçaracık da katılardı onlayn gagauz dili kurslarına. Orada bunu üürenmiş, burada bunu üürenmiş, bölä geçärdi onun avşamnarı, çünkü derslerimiz avşamnen geçirilärdilär. Var kana büük istemäk, insan zaman da bulêr, kuvet tä bulêr, hem dä ilerleer kendi bilgi uurunda. İkiniz dä musaafirlerimiz sölediniz, ani te bölä derslär, lafedärdik, aaraştırardık, üürenärdik, geridä kaldılar. Buna gücenersiniz mi, ani kurslar geçtilär? Acaba ilerletmää isteersiniz mi işinizi? Svetlana, siz bilersiniz mi, nesoy zor biz ayırıldık. Onnar da istämärdilär ayırılmaa. Ani ölä islää biz girdik kolejä, ölä islää başladık işlemää uroklarda. Ölä havezlän türlü-türlü işleri yapardık. Ani onnar hiç istämärdilär ayırılmaa, deerlär, biz kayılız ileri dooru üürenmää, ama bän dedim, bizdä grafik, biz başardık B2-yi. Testleri hepsini yapardılar, evdeki işleri hepsini yapardılar. Kimär sıra bana gelärdi, ani bän pek çok vererim onnara iş. Da sattı arada sorardım, bekim büün evdeki işi vermeerim, zerä bän bilerim, ani insannar işleerlär, onnarın var ayleleri, onnarın da var çok başka işleri. Deerlär, verin evdeki işi hergün. Bir dä gün kalmardı evdeki işsiz. Hem dä testleri geçtilär. Kendi bilgilerini göstermää deyni. Aleksandra Afanasyevna sık-sık testleri yaptı. Bän o kadar çok yapmadım. Benim vardı bölä iisiklerim benim işimdä, ama Aleksandra Afanasyevna hepsicini kurallara görä düzgün yaptı. Testlerä görä bilgilerini denediniz herbir bölümün çeketmesindä. Hem dä bitkisindä dä mi olêr testlär? Ki ara testleri ölä verärdik. Geçeriz birkaç tema, gramatika temasını deyecez, bän verärdim test. Geçeriz taa biraz test verärdim, kontrol işleri verärdim. Onnar üüsek uur gösterärdilär, pek islää yapardılar testleri, ensedilär. Deyecez, bu orta uurun, en üüsek uurunu onnar pek islää ensedilär, kazandılar. Herbir uurun sonunda veriler sertifikatlar. Dört kurs geçti, bitti. Bu sertifikatlar nesoy hak verer sizin üürenicilerinizä, kursları geçennerä, neredä varınca onnarı kullanmaa, nesoy yön bu insannara bu sertifikatlar vereceklär, neredä kullanabileceklär onnar? Onnar kullanabileceklär bu sertifikatları, eer istärseydilär üüretmää gagauz dilini, zerä burada vardı üüredicilär dä, onnara pek önemli bu kursları geçmää, ani onnar bilerlär bu uuru. Hem bilersiniz, dil bilgilerinä dä lääzım, ani taa bir dil onnar ensedilär, bu uuru onnar ensedilär. Te bu kurslarlan biz çıktık ki halklar arasına, bu halklar arasına görä kurslar. Zerä biz bu kurslara görä Bilim aaraştırma merkezi pek çok iş yaptı. Testleri yaptı. Halklar arasına görä, standartlara görä yaptı. Katlı testleri yaptı. Bizim gagauz yaratmalarına görä hem dä folklor yaratmalarına görä yaptık. Bu takım pek önemli, pek islää, pek kaavi kurslar. Angılar için biz başardık. Bir dä sorayım, ileri dooru ne bekleer? İleri dooru, iş olacek? Bana kalsın, ani belli olacek ileri dooru. Zerä var taa C1, C2, ama onnar hepsi baalı finanslara. Bilersiniz, nesoy şindi te durum. Ölä olarsa da, ani var sorum, ani var isteyiş, veriler finanslar bu. Bän sanêrım, ani ilerleyecek, zerä var pek çok isteyän üürenmää gagauz dilini. Pek sevindirdilär, pek sevindik bu işä. Ama geerdän dä taa bir grupa geler. Onnar, ani A1, A2 enidän başladılar, ani. Lena Mıkan onnara deer küçücüklär. Çünkü onnar en başından, en temelindän çekederlär, bukvalardan, bölä kolay-kolay kurallardan. İkinci grupa geerdän geler artık. Bu da sevindirer. Olacek sizä dä taa üürenicileriniz gelecektä B1 hem dä B2 bölüklerindä götürmää. Saa olasınız, katıldınız programamıza, annattınız, açıkladınız. Bizim dä siiredicilerimizä deyni belli ki haber, ani herkez, kim isteer gagauz dilini üürenmää, derinnetmää kendi bilgilerini, zeedeletmää kendi leksikasını, kurslar artık başladılar. Var nicä danışasınız Bilim aaraştırmak merkezinä. Üüredicilär herzaman açık üreklän sizä bilgilerinnän paylaşaceklar, üüredeceklär. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında üüredicilär gagauz dilindä B1 hem dä B2 bölümündä çalışannar Bilim aaraştırmak merkezindä Mariya Maruneviç adına Valentina Çoban hem dä Aleksandra Afanasyevna Kristova. Saa olasınız. Saa olun siz dä. Gözäl bir gün sizä dileriz. Programamız da ilerleer. Kalın bizimnän. Saa olasınız. İi günnär.